Good evening, ladies and gentlemen. Today is Monday, so as usual, this is another episode of English Chitchat ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอังมอ Hi. Are you guys here? I'm in the right place, right? I think so.Yeah, okay. All right, for every episode of English Chit Chat, you and me were going to temporarily forget all the grammar rules and all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes every single day, every single time. So English Chit Chat is number one for me to get over my fear of making mistakes.And number two, hopefully it can help inspire you to get over your fear as well and to see that we can talk and communicate just fine. Hi. I always end everything so awkwardly. So yeah, loud and clear. คุณ Aries บอกว่า loud and clear. Okay, that's amazing. Greetings from Malaysia. Oh, see you from Malaysia. Hi. Greetings from Thailand.คุณวิทยาสวัสดีค่ะคุณพพายาโอ้คุณพพายาสวัสดีค่ะคุณวรรณพรสวัสดีค่ะใช่ไหมวรรณพรใช่ไหมคะคุณปุยฝ้ายสวัสดีค่ะ Hello Sarah, it's great to see you as usual. If there's ever any live that I don't get to see you, then that would be really weird now. Okay, คุณสัสิธรสวัสดีค่ะ How's everything with you? Amazing. I feel amazing.Yeah, I think given the circumstances, I think everything has been going well for me, especially these days that I get to, I'm starting a course. So of course I've been really thrilled for it to start so that I can start teaching already. I don't know if you guys want to study, but I'm so ready to teach. สวัสดีค่ะโอ้คุณซาร่าใช่ไหมคะซาร่าคุณนุชสวัสดีค่ะคุณยุทธพงศ์สวัสดีค่ะ Hello คุณจิระพลใช่ไหมเอ่ย Hi คุณวรวุฒิ Hello คุณเคโรโรเหรอคะเคโรโร Greetings from Laos สบายดีค่ะคุณสมโพธิ์เหรอคะ Hi ติดยังไม่ติดไม่รู้ติดยัง สวัสดีค่ะทุกคน All right.It's that time of the month again. Yes, time really flies. So yes, it has come back around again. So today, ladies and gentlemen, it's a Q&A time where we get to talk a little bit more. Usually English chit chat, I get to talk a lot, right? And then at the end, of course, we get to talk with you guys. But every single month we have a Q&A like this. So if you have a question, please send in the question so that we can talk about them. Not just me talking about them, but you guys can also talk together and discuss everything without the fear of making mistakes here, right now. So send in the question. ใครมีคำถามอะไรส่งมาได้เลยนะครับ I'm once again, it's always like this every month where we have Q&A like this, but times always work against us. We will spend like an hour, but there seems to not be enough time to answer all of the questions. So if you are here early, please send in the questions first. So I'm gonna try to answer the questions in a first come first served manner. ใครมาก่อนเดี๋ยวเราก็จะตอบก่อนละกันนะคะเพราะฉะนั้นใครมีคำถามอะไรที่ต้องการอยากถามเนาะyeah, send in the questions.Interesting คุณวรวุฒิใช่ไหมคะ The first question for today จะวัดระดับภาษาอังกฤษของตัวเองได้ยังไงครับ It depends mostly. It depends mainly on the purpose and the goals, the learning goals you set for yourself. If it's for examination ถ้าเกิดสมมติว่าเราเรียนภาษาอังกฤษเพื่อการสอบ the things that would be really helpful to you is to do some sort of like practice mock exams
เนาะถ้าเกิดมันง่ายๆเลยก็คือเราทำไปเพื่อสอบเนาะอย่างของน้องอยู่ม.5 ถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็นการเตรียมภาษาสำหรับการสอบอะไรบางอย่างที่มีหน่วยวัดไม้บรรทัดชัดเจนนะคะเราอาจจะทำเป็นในลักษณะของ mock exams เนาะก็คือลองสอบดูนะซึ่งลองสอบในที่นี้อาจจะเอาข้อสอบเก่าๆมาดูว่าเราทำได้มากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้หรือว่าลองทำ listening practice ลองดูซิว่าเราตอบได้มากน้อยแค่ไหนอันนี้ก็เป็น one way to measure or to assess right your skills however for long-term learning for actual use or daily life skills for lifelong learning skills is a little bit different one of the things that you can check that you can be quite helpful is called CEFR Common European what's it called? Common European Framework of References of Languages. Let me search the full thing. CEFR stands for Common European Framework of Reference for Languages. Yes, that's what I meant to say. Yeah, Common European Framework of Reference for languages, or it's called CEFR. So you can Google it, and there should be. But I'm not sure if another thing that could be quite helpful, but mainly I use this for the self-assessment ที่จะวัดตัวเองเนาะก็จะมี self-assessment form ของฝรั่งอ่านมออีกอันนึงนะที่สามารถช่วยได้ให้เรารู้ว่าขั้นลำดับมันน่าจะประมาณนี้นะแต่ถ้าอยากให้ได้แบบเป๊ะๆ if you really want to know like in international standard เพราะว่า self-assessment เนี่ยคณะ standard okay you will get a gist of what's it like or like which level that you should plan formative assessment คือ self assessment ของฝรั่งหมอมีนะสามารถไปลองทำดูได้มีให้ทำฟรีนะคะ self assessment form เนี่ยจะเป็นตรวจระดับภาษาสำหรับการวางแผนการเรียนรู้ต่อแต่อันเนี้ยคือน้าทำเองซึ่ง มันจะมาจาก CFR เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าน้ามาปรับให้มันเข้ากับ context คนไทยมากยิ่งขึ้นแล้วก็ context ของนักเรียนของคณะมากยิ่งขึ้นเนาะจะลองทำดูเล่นๆก็ได้นะอีกอันนึงที่ถ้าเอาแบบ international standard ก็จะเป็น common European framework of reference for languages yes that's the full name I always forget everything yes that's it so you can check that as well to see how far you are มันจะมีแบบ A1 A2 B1 B2 C1 C2 อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีเขียนว่าแบบlevel นี้เป็น beginner นะ level นี้เป็น pre intermediate lower intermediate upper intermediate อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆนะคิดว่าขึ้นอยู่กับpurpose I think it depends mainly on your purpose of language what are you going to use it for I think that's one of the things that would be really helpful first is to identify what is it for examination is it for communication is it for living abroad is it for career development you need to identify that and then find the method later I hope that helps นะคะ wow. Sarah and her really deep questions again seriously Sarah I think we should have like a really like a deep talk kind of session you and me definitely คนมีนะแต่เขินๆเนี่ยถ้า deep มากก็ yeah but always I'm always grateful for your questions Sarah and I'm always happy to answer all of them let me think one sec what's the most challenging thing about your job and how do you handle it I don't know if I'm handling challenges really well the most challenging thing there are many challenging things I think number one is I think what really gets me is I think the criticism I think I think I'm pretty sensitive to the words that people say about me especially and not really about like physical appearance I don't get offended by you're not good looking enough it's usually about something that like I don't know how to like some of the criticism that we get which is like kind of like unavoidable right inevitable
unavoidable when you're doing stuff online ใครจะคือนะว่าคนที่จะพยายามแบบว่าทำคอนเทนต์ออนไลน์น่าจะมีความกังวลตรงนี้ก็คือ what people are gonna say about you are they gonna be and people online can sometimes because you don't know them they don't know you so sometimes they can be quite mean and it's really hard to not take it personally and I really respect and has like a lot of admiration for those who can cope with that very easily and not take things personally for me if there's any videos that goes viral or any content it's kind of unavoidable to be you definitely have to face some criticism in something that you don't really have like it's completely like out of your control like I couldn't think of anything now but sometimes it's just the little things here and there but then it's not really the things that your mistakes or something that you have to fix that you feel bad about it's usually their words but the way that I handle it these days I try to laugh at it and just have fun with it and I usually share this with my team and my mom as well like oh there's people saying like I'm not good looking enough or people saying like but I don't really get offended but people are saying like I'm doing something that's not really helpful or I'm doing something wrong or I think that would be something that it's kind of like it gets me a lot but yeah I think the way that I do now is trying not to take it personally and to think that some of the criticism or harsh or rude or mean words are usually a reflection of who they are. It's not really about you. It's not really about your craft. It's really about how they express it. Some of the things you can't fix at all. If there's something that, for example, if there's I think there's some of the comments that but for that comment I kind of laugh at it anyway sort of like I think there's comments saying like so the name even now I'm laughing at it the name of the page is ฝรั่งอ่างม้อ right and ฝรั่งอ่างม้อ means ความหมายเนาะฝรั่งอ่างม้อ means ฝรั่ง is a way of course Thai people call Westerners or foreigners ฝรั่งอ่างม้อ is actually like I think Hokkien or Tin Tai Jiu which is like Chinese words of saying red hair yeah so Thai people who are of Chinese descent Chinese people living in Thailand yeah they usually called with Thai word and Chinese word called ฝรั่งอ่างม้อ so that's how I came up with a name not I came up my mom came up with a name for this platform so it becomes ฝรั่งอ่างม้อ and I think there's one lady and I think it's been like an entertainment for our team now but she was like saying like you're not even like looking likeฝรั่ง why do you call yourself ฝรั่ง you're such an insult to the whole community in Thaiนะin Thai like you're such an insult to the whole ฝรั่ง community who feel really offended by your words using the name ฝรั่ง in the page and that's kind of like we're kind of like but I can't do anything about this was not our intention and we didn't want to be mean or we feel like it's a combination of Thai words, a Chinese word, and referring to the English language or, of course, the Western culture, something like that. So that's the attention, right? Something like that didn't really get me. But if there's anything like criticism, sort of like you're not being helpful, you're not doing well enough to do this thing or something like that, I get kind of like, why? So yeah, I've been handling it by not taking it personally and know that that's a reflection of who they are. It's not really much about you. For example, if you do something wrong สมมุตินะสมมุติว่าเราพูดอะไรผิดหรือเราทำอะไรผิดไปอย่างเงี้ยsee what they are trying to mean. Like for example, there's this one viral video on YouTube right now which is called 5 สิ่งที่ต้องทำทุกวันเพื่อให้เก่งภาษาขึ้นอย่างรวดเร็ว. I think that right now it's probably like 300k views 300,000 กว่า view right
and there are a lot of amazing super sweet comments of people like gain a lot of things from these videos, which I truly appreciate and love. And there are some mean harsh comments as well, but I think the main thing that they were criticizing is how long it takes the intro, because it was from the live. It was a live, so I put the whole live 1 hour on YouTube. I think that's what people are complaining about. But I think that's what they're complaining about. But some of the words that you used are quite like harsh and harsh. But I'm trying not to take it too personally and to say like, oh, I would do better next time, and you don't have to take that words like too even though it's still hard. It's still really, really hard for me. So please be nice to me. Thank you for that question. I hope I didn't spend too much time on it. Kun 3 oh, interesting question. Would you say that you're more extroverted than introverted? I'm definitely more introverted. I'm super introverted. I don't have a hard time socializing with people, but I have moments where I have social anxiety. I will be saying out, like, let's say we had a conversation, for example. We had a conversation. After the conversation, I will replay it in my head and think about like whether did I say something wrong, or let's say if I say something today, is there any word in that might offended you? And I think that's kind of like a good thing for me that I'm introverted. And I do experience social anxiety because I think I become more careful with the words that I use. I think that's the advantages I have. So you will see that in the courses that I teach about communication, especially at work or presentation skills, all of that, I like to think that I'm quite meticulous in the words and the format and the sentence structures and all these things that could best convey the message and makes the person that receive that message receive it with my best intention. You know what I mean? เหมือนน้าแบบมีความกังวลสูงเนาะในการเข้าสังคมเขินดังเพราะว่าเราเป็น introvert เนาะแต่ว่าเราไม่ได้มีปัญหามันเป็นสกิลเนาะมันเป็นสกิลในการเข้าสังคมแต่ว่า I like to I need time to stay with myself to kind of like regain and recharge my energy. It's not like I hate being with people. I like being with people, but I still need time to kind of recharge and be with myself and my movies 24/7. So that's how I am. But and also the part of that is also I think a lot. For example, if you were to talk with me, I would think about the things that I should say, the things that I shouldn't say. I have way too many filters. And if there seems to be some words that gone out from my mouth, that's not 100% sure a good thing to say, I get really anxious. You know what I mean? ใครเป็นไหมใครมี social anxiety? I think it got worse after the pandemic because now I'm staying home. My social skills just drop. Yeah. So I would say I'm much more introverted. So for those of you who are introverted, I can assure you that you will be just fine. And social skills, public speaking, presentation skills, communication skills are the skills. You might not always be the life of the party. You might not always be like everyone. But you can still, I don't want to say this, but flourish and grow and strive. Yeah, strive in your own, ways. Yeah. So for me, being extrovert, being a social butterfly is a skill. It's not really part of my personality, but I would say it's a skill. I hope that answered your questions. How to study English like you. I would totally recommend you check out the video called 5 สิ่งที่ต้องทำทุกวันเพื่อให้เก่งภาษาได้อย่างรวดเร็ว That sums up everything that I think you kind of need to know about like my approach to learning English. It's kind of like
yeah, it's pretty much I would say if I were to say in one phrase, it's actually to take action, taking input and taking out output as well. So you get to have new information, a lot of information, and then you have to use that information so that it becomes your skill. So that would be my short answer to that. But I guess I've talked about this quite a lot. But if you are on YouTube after this live, please check out that video. 5 สิ่งที่ต้องทำทุกวันให้เก่งภาษาอย่างรวดเร็ว I think it would answer much better than me now. Yeah. ออกเสียง I แล้วก็ will แบบที่เป็น contraction ยังไงใช่ไหมคะเรามีไหมนะน่าจะมีไหมเดี๋ยวทำให้แล้วกันนะคะมันจะมีอันเนี้ยมันจะออกเสียงเหมือน l อ่ะมันก็จะเป็น I'll I มันคือ I will นั่นแหละแต่ว่ามันก็ลอก I'll go there I'll be there I'll be there I will be there I'll yeah I'll มันก็จะประมาณนี้ I'll be there I call you yeah I think the thing that it's kind of like nerve-wracking is that when we focus on enunciation a little bit quite a lot ถ้าเราแบบใส่พลังโฟกัสมันต้องออกมาเป๊ะอย่างเงี้ยก็คิดว่าเราจะไม่ได้พูดแล้วสุดท้ายเราจะกังวลจนเราไม่ได้พูดเพราะฉะนั้นอะไรที่ไหลออกมาปล่อยมันไหลออกมาก่อนนะไหลกับตัวเองคนเดียวก็ได้หรือว่าไหลกับเพื่อนพอให้มันเข้าใจก็ยังดีนะคะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบค่อนข้างกังวลว่ามันออกตรงหรือยังวะมันไม่เหมือนมันไม่เป๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ได้ไหลเพราะฉะนั้น fluency เนี่ยมันจะต้องออกมาก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเพิ่ม fluency มาก่อนแล้วหลังจากนั้น accuracy ถึงจะมาได้มากยิ่งขึ้นแต่ถ้า fluency ก็ไม่มา accuracy มันก็จะจำไม่ได้นะคะ fluency คือความคล่องในการใช้ภาษา accuracy คือความถูกต้องเนาะเป๊ะกี่เปอร์เซ็นต์ 90% 100% สำหรับนะ approach นะแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้นะแต่สำหรับนะแล้วก็สิ่งที่นะพยายาม encourage นักเรียนของคณะคือเอา fluency ออกมาก่อนถ้า fluency ได้แล้วเดี๋ยวเราไป accuracy ไม่ยากแต่ถ้าเราไป accuracy ไปก่อนเลยโอ้มันต้องเป๊ะเลยจะพูดให้คล่องอันนั้นยากนะคิดว่าไอ้สิ่งที่ยากกับเราตอนเนี้ยอันนี้เป็นหลักมากกว่าคือ fluency ความคล่องในการใช้ภาษาเนาะเพราะฉะนั้นปล่อยมันไหลออกมาก่อนเลยรู้ค่ะอ๋อมันประมาณนี้แล้วปล่อยให้เราผิดครั้งนี้แต่ว่าถูก90ถูก 81% และครั้งหน้าถูก 82% มันยังไม่ถึง100ก็ไม่เป็นไรแต่มัน82แล้วไงนะคะประมาณนี้เนาะคอร์สเรียน21วันของที่คณะใช้เวลาวันละประมาณกี่ชั่วโมงคะกิจกรรมนะวันละประมาณ 15-20 นาทีไม่เกินนี้นะคะมันบางคนบอกอาจจะแบบว่าใช้เวลานานเพราะว่าหาว่าจะดูอะไรยังไงแต่ว่าคือนะมีลิสต์ไว้ให้หมดแล้วเนาะว่าสมมุติวันนี้ฟังอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีให้เลือกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆกิจกรรมเนี่ยทำประมาณ15ไม่น่าเกิน20นาทีมันจะมีวันที่เป็นแบบ20-30 นาทีอันนั้นคือเป็นวันที่ปล่อยทิ้งอ่ะมันจะมีวัน brain soaking คือไม่ต้องทำอะไรแล้วนะวันนั้นทั้งวันนะทำแค่อันนี้อย่างเดียวคือเปิดภาษาอังกฤษทิ้งไว้ให้วนให้สมองชุ่มไปด้วยภาษาอังกฤษมีอันนั้นอะยาวที่สุดแล้วนอกนั้นอะทำ15นาทีเท่านี้นะคะอันนั้นเป็นกิจกรรมรายวันเนาะแต่เรียนก็ ส่วนใหญ่จะประมาณแบบชั่วโมงอะไรประมาณนี้แต่เรียนเนี่ยกลับมาทบทวนย้อนหลังเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ได้ซีเรียสแต่กิจกรรมอยากให้ทำต่อเนื่องเพราะว่ากิจกรรมเนี่ยถ้าทำแบบต่อเนื่องเลยไม่ได้ทำแล้วหยุดทำแล้วหยุดมันจะได้เห็นผลทันทีใน1 เดือนเนาะก็คือจะได้รู้สึกจริงๆว่าเฮ้ยเราฟังรู้เรื่องมากยิ่งขึ้นเฮ้ยเราแบบเห็นผลมากยิ่งขึ้นถ้าถามว่าจัดเวลาที่ต้องจัดจริงๆเลยเนี่ยนะคิดว่าเอาสักวันละเผื่อเหลือไว้ครึ่งชั่วโมง20 นาทีครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไอตัวที่มีเรียนเนี่ยก็คือเปิดฟังไปแล้วเมื่อไหร่ว่างก็กลับมาทบทวนเพราะนะไม่ลบไลฟ์อยู่แล้วเราเรียนกันสดๆผ่านไลฟ์วันไหนเราสะดวกเข้ามาแล้วก็มาพิมพ์เล่นโต้ตอบกันเหมือนดูไลฟ์อย่างเงี้ยแหละนะคะแต่มันเป็นเนื้อหาสอนให้พูดแล้วก็ในคอร์สเนี้ยthe reasons that it should be pre-intermediate level above is because I speak around 70-80% in English and I keep increasing English สมมุติว่า
lesson 1เรามี10 lesson ใช่ไหมในคอร์สเนี้ย lesson 1เราก็จะคุยภาษาอังกฤษประมาณสัก 70% lesson 2แล้วก็ประมาณ 75% lesson 3แล้วก็ประมาณ 80% แล้วก็ค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆแล้วทุกคนก็จะเริ่มฟังแบบฟังมันจนชินแล้วตอนนี้ฟังได้ 100% แล้วก็จะมีเพราะว่าเจอกันบ่อย10 ครั้งโอเคYeah, yeah, welcome. By the way, I need to say first, น่าจะได้อีกวันนี้คืนสุดท้ายด้วยค่ะที่จะได้ voucher code เป็นของขวัญเพิ่มอีก990 บาทอันนี้เป็นของขวัญให้ฟรีเนาะเพิ่มไปด้วยจากลงคนละวันแล้วเดี๋ยวเราส่ง990 บาทเพิ่มให้อีกไปใช้กับคอร์สอื่นได้อีกนะคะแล้วก็ตอนนี้รับได้นะไม่ได้เช็คล่าสุดนะรับได้ประมาณ10 คนได้มั้ง10 คนสุดท้ายเพราะว่าจะเต็มแล้วนะคะขอบคุณมากเลยนะ Thank you for showing your interest in learning with us จะฟังสำเนียงอินเดียยังไงให้เข้าใจครับ How do I listen to Indian accent How do I understand Indian accent Listen more just like any accent actually I think what really helps is actually immerse yourself in that accent and you'll find that I think you'll find that it becomes a little bit easier ทุกคนรู้สึกไหม it happens to you this way if you seems like you listen to Thai accent you feel like you understand it much better than other accent right ใช่ไหมทุกคนเป็นไงถ้าเป็นพิมพ์ yes มาหน่อยนะคะ yes yeah you listen to Thai accent you feel like it's much easier to listen to English with Thai accent than other accents why because you are used to it because we're used to English with Thai accents more than other accents or for me I understand English with American accent much better than other accents like British accent Australian accents why because I'm used to the American accent or American pronunciation sounds right so that's what you do the whole thing yeah so if you want to understand comprehend get used or become familiar with a certain set of sounds you want to listen to it more and more so you want to choose your input that is Indian accent and I think there are a lot of great Indian English speakers like Satya Nadella I think I think he's like a little bit it's not too strong of an accent but I think he has a little bit of it and his accent was really clear so to start off with น่าจะฟังได้นะคะ Satya Nadella CEO of Microsoft right is he still I think he is still CEO right yeah I think so or not yeah maybe okay so yeah and maybe some other things on YouTube I think you should find or YouTubers who are Indian should be helpful as well so quite ที่แปลว่าค่อนข้างออกเสียงยังไงคะ quite แต่ถ้าเกิดเป็นที่แปลว่าเบา quiet อันนี้ค่อนข้าง quite it's quite complicated it's quite good it's quite expensive something like that โอ้คำถามเยอะมากเลยเดี๋ยวนะคำถามเยอะเดี๋ยวนะคะเราจะเรียกคำนำหน้าครูต่างชาติว่ายังไงดีคะแบบคนไทยเราจะเรียกอาจารย์ถ้าเป็นอาจารย์ฝรั่งเขานิยมเรียกแบบไหนI have heard it depends on the person sometimes it's called Mr. Miss Mrs. Sometimes they call professor usually they call professor I think they call a lot of Mr. Mrs. a lot but I studied in international college in Thailand and what we do we just I don't know about other people but I call them ajan like so they're Farang of course but then I call them ajan as well and that's like the kind of like international college in Thailand but in the States I think they call Mr. Mrs. Miss with the last name
if it's more formal, then you call Mr. with the last name. Yeah, that I think. Or if there are professors, and they call Professors Dumbledore, Professor Snape. So you will have the title. Yeah, the title of professor or Mr., Mrs. or something like that. And then with the last name, it's a little bit more formal that way. I think so, right? I think so. And for many cases, for many cases, I don't know if it applies to everyone, but some of the times, like, you just call them their names. Actually, yeah, you just call them their names. So there's no like teacher, master, or something like that. I don't know. Maybe just in America. Yeah. That's how it worked for me. Yeah. What's the difference between did you and have you? Have you received my email is actually, it's did you receive my email and have you received my email are two different tenses, right? So it's not just about did you and have you, it's about two different tenses, which is past tense and past simple tense and present perfect tense. I really recommend this video ช่องวีมหิดลนะคะนะเคยสอนเรื่อง present perfect tense ไว้ว่าใช้ต่างกับ past perfect tense ยังไงนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสหรือถ้าแอดมินดูอยู่ฝากส่งลิงก์ให้หน่อยนะคะมันมีอยู่ในช่องวีมหิดลนะอธิบายไว้ค่อนข้างละเอียดอันนั้นน่าจะละเอียดค่อนข้างมากแล้วก็มี CG ขึ้นให้ด้วยว่ามันต่างกันยังไงเนาะแต่ว่าคร่าวๆ in brief did you receive my email have you received something the two tenses it's different because for example have you something or present perfect tense it's kind of like it's happened in the past but there's still sort of like a result or the implication to the present and you want to emphasize on that result เราอยากเน้นนะมันจะค่อนข้างเน้นของผลที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต did something เนี่ยหรือ past tense เนี่ยมันคือถามว่าจบไปหรือยังทำไปหรือยังมันต้องการรู้แค่ว่ามันจบไปแล้วหรือยังในอดีตมันจบไปแล้วมันเกิดขึ้นแล้วในอดีต so that's kind of like that's a sense of a past tense no? but in a slightly different from present perfect tense it still has some sort of like connection to the present yeah so of course this thing happens in the past but you want to really emphasize the result in the present so you use a lot with the context like experience อะไรที่แบบ have you been to Japan have you been to the States have you been to have you blah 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 so in this case specifically did you receive my email ใช้ได้ทั้งสองอย่างเนาะแต่ว่า did you receive my email is kind of like did it happen in the past have you received my email same thing but it's more focused on the result of like have you ได้อีเมลไหมกับได้รับอีเมลแล้วหรือยัง I think that would be the closest translation correct me if I'm wrong but I think that's how the slight difference and there's going to be some context and some situations where these kind of tense like work out completely did you go to Japan have you been to Japan these are two different tense did you go to Japan is like did you do it did you go there checked or not checked have you been to Japan focus more on your experience of going to Japan seeing sakura trying sashimi and sushi it's kind of like focus more on the result you know what I mean it's like on the result of like oh have you received my email if you did you probably have read it but did you receive an email is just like a yes or no action happened in the past does it make sense yeah it's pretty much like that please go watch that video that I think I explained it much more in detail for that one good question
I have started learning ABC today. Really? And you form a perfect sentence here. Congratulations. มีคอร์ส public speaking ไหมครับครูมีครับ Sorry, I get so hyped. Yes. And today is the last day that it's going on this on a discount now in as you are talking about it เขาไม่ได้เป็นหน้ามานะคะเนี่ยเขาจริงๆนะคะอันเนี้ยSkillLane วันนี้วันสุดท้ายพอดีนะลืมเตือนทุกคนด้วยนะขอโทษนะคะวันนี้สำหรับใครที่สนใจเรียน Public Speaking in English specifically if you need to use and I really recommend if you already have the need to use English for presentation and public speaking then only take this course because this course doesn't teach you only the sentences or what to say it's go much deeper much deeper into you know how to form how to like what are the lanes or what are the rhetorical devices มันลงลึกมากในเรื่องของการใช้ภาษาเพื่อ communicate สำหรับ public speaking เนาะอันนี้ลดจาก 6,500 เหลือ 5,690 บาทวันนี้วันสุดท้ายพอดีน่าจะได้ถึงเที่ยงคืนนะน่าจะได้อยู่นะคิดว่านะลองเช็คดูนะคะเดี๋ยวส่งลิงก์ให้เนาะ Yes we have a public speaking course it's called Speak Brilliantly Excel at Public Speaking and Presentation in English พูดทีหมดลมหายใจเลย Yes thank you for asking Interesting questions and I think a lot of people are having this difficult time maintaining that passion and the fire and motivation so a pat on the back I totally get you พี่คณะมีวิธีทำให้มี passion ในการฝึกภาษาอังกฤษต่อไหมคะในสถานการณ์แบบนี้เพราะต้องอยู่บ้านตลอดหมด passion มากเลยค่ะ Do you have a ways to ignite the passion in practicing English language or learning English language during the situation because as it's a stay home kind of season you kind of like lose the fire and motivation to go on I think you need to probably come back to why you lose that passion in the first place right and sometimes it doesn't always take passion to do something well I don't know. I don't really know if what I'm doing now is totally passion. What's passion anyway, right? I don't really know for a fact, but I guess it's a love for doing something, right? You need to have you want to have the fire to do something, but fire and motivation only gets you so far. It gets you like, but I think what's more promising, in a long run, especially if you want to keep doing this for a long run, and of course, skill development is not an overnight thing. You don't expect that you do this today and it's going to come out one day after that. So I think what would be really helpful is, of course, to start with baby steps. I think number one, go back to maybe review your goals a little bit. Review your goals. Why are you doing this? Why do you want English skills? And it should be specific enough and personal to you enough. So it's not just because people say that, oh, you're going to be so good. Learning English is like the best thing in the world. No, it's something that it's kind of true to you. So that you don't feel like it's actually kind of good, but I'm going to put it off, right? So number one is go back to review your goals, just a little bit of why am I doing this in the first place? The second thing is to set up your system of doing it. And you don't have to overwhelm yourself. Never, ever overwhelm yourself with just, too many things to do at first. ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเริ่มเรียนภาษาอังกฤษด้วยความรู้สึกแบบโอ้ยนั่นก็ต้องอ่านนั่นก็ต้องดูเขาก็บอกว่าให้ฟังอันนี้เขาบอกให้เล่นแอปอันนี้เขาต้องบอกอันนี้ต้องฟังอันนี้เรียนคำศัพท์อันนี้ you feel overwhelmed and you don't want to go on right so I think setting a system for you to do this bit by bit but in the long run would be much more efficient right because we play the long game play the long game right? We don't think about this as something that is gonna magically appear the skills to be like skill obtained after 2 days right so you want to set a system what I mean by a system is that something that helps you do this thing
again and again and again and again, repeatedly, days after day, weeks after week, months after month. So a system could be pretty much like, I don't know, like for example, having an accountability partner, for example, English duo, like, oh, I promised a friend that I'm going to talk with her only in English or something like that. Or maybe I'm going to watch a video clip on YouTube every single day, just one video clip. Start baby steps, yeah. Video clip, and then I'm gonna note down the vocabulary that I learned or the phrases and sentences I learned, 5 words. And then these 5 words, I'm gonna turn these into my own sentences. Done. Start small and commit yourself to doing this. But if you overwhelm yourself, I'm gonna do this, but you don't have the clear action plan for how you're gonna keep doing this in the long run, it will overwhelm you. And when it overwhelms you, you feel like it's too much and you don't want to go on, right? So you want to make sure that it's fun enough, it's enjoyable enough, it's not too overwhelming, it's manageably challenging. คือท้าทายนะไม่งั้นเดี๋ยวเบื่อท้าทายแต่ว่าไม่ยังจัดการได้กับความท้าทายนั้น I think that's the word, manageably challenging. So มันเป็นคำไม่รู้เหมือนกัน yeah, so that you can go on with it, yeah. And the third thing is track your own progress. Do not compare yourself to other people, to how like wonderful people are using English now. It's usually the accumulation of something they have done already, right? Do not compare yourself like, oh, my friends already this, oh, this person kind of like this. Look at your own pace, yeah. Do things at your own pace and track your progress. Wow, I remember more words. Wow, I can talk for like 5 minutes now. Wow, I can understand 80% of what they are saying now. Wow, I blah, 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 blah. Look how far you have come, not just how many more to go. There's just like 7 kilometers more, then you get tired, right? So yeah, I don't know if passion is kind of like one thing, right? It helps you enjoy what you do as well, right? But if we rely too much on motivation and passion, we kind of like it's died down easily. Yeah, it died down easily, and I totally get you. I'm struggling every single day, and I'm sure a lot of people kind of go through with this as well. And it's been a tough time. I know there's been a lot of things that we kind of like, I wish things were better so that we're more active, energetic. But I guess we need to set a system for ourselves so that we can keep committing to doing this every single day without feeling that we have to force it. ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีแรงต้านทานมากมันดูเยอะมากกว่าจะเริ่มได้กว่าจะต้องมีสิ่งที่ต้องทำได้มากเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันเหนื่อยง่ายเพราะว่าเราต้องใช้แรงต้านทานกับการทำสิ่งนั้นค่อนข้างเยอะเนาะเพราะฉะนั้นทำยังไงให้ไอ้สิ่งที่เรากำลังจะทำวันนี้มันอาจจะดูเล็กน้อยมันจะได้หรอเนาะแต่ว่าให้มันเป็น compound effect ค่อยๆทบแล้วมันเป็นกราฟอย่างเงี้ยมันไม่ใช่กราฟแบบตรงเป็นลิเนียร์อย่างนี้นะมันเป็นกราฟ exponential มันทบกับสิ่งไปเรื่อยๆงั้นทุกวันเนี้ยที่เราทำสมมุติ15นาที10นาทีก็ได้เอาวันละ10นาทีอย่างเงี้ยมันจะค่อยๆทบกันไปเรื่อยๆแล้วมันจะเป็นเคอร์ฟแบบนี้เนาะเพราะฉะนั้นมันจะไม่1บวก1เป็น2มันจะ1บวก1เป็น2นั่นแหละเสร็จแล้ววันต่อไปมันก็จะเป็น8วันต่อไปมันก็จะเป็น120กว่าวันต่อไปมันก็จะอะไรก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราทำทุกวันเนี้ยมันไม่มี nothing go wasted. Yeah, if you don't stop. Okay, sounds good. So many interesting questions. How do I answer all of them? How do you practice your public speaking or presentation skills, and how to get more confident? There are many ways to do this, and I think it's quite similar to learning a language. So I think it starts with input and output as well, but it's different for public speaking and presentation, right? For me, my method is there are many ways to go on about this, but I think I need a different kind of input, yeah. And also the same goes for English for career development, English for
academic purposes. You need a new input for public speaking, a new set of input for presentation skills. So of course, the first thing you want to do is to keep binge watch those like speeches, interviews, TED Talks, all these kind of things, and recognize and try to analyze how they speak. Actually, in the course, we go so much more in detail, but I'm gonna give you basics here, So you want to go so much more in details of like how they're using, what are the rhetorical devices they're using, what are the length of the sentences they're using, what are the choices of words they're using, how are they neutralizing some kind of things to make it more like politically correct or something like that, and how do they convey, what are the tone of voice they use, what are the pace in here, what are the pace that's different here, what are the pitch they use, how many times they pause. You want to analyze all of that, but of course with certain techniques, right? And see what kind of techniques, what kind of words, what kind of structure they use. And of course, another side is you need to give the output. Nothing can replace action, so you're gonna know all the techniques, like, oh, so this is how it is, oh, so they speak like this, oh, I've heard people talk about this topic using this kind of phrases, right? But then it's not gonna be your thing, your skill readily equipped in your brain and flow through your mouth if you don't try to give an output, right? So of course, the thing that you learn, you need to be able to have enough rehearsal or enough stages to let it all out. I'm having stages every single week because I do this every single week, almost every single day nowadays. But so I think that are the two main things that you kind of have to increase if you want to get better at public speaking skills and presentation skills. So much more go into that. If you want to learn more, จริงๆถ้าทุกคนไปใน SkillLane มันจะมีไอเนี่ยมันจะมี course sample ค่ะมันจะมีบทเรียนที่เรียนได้ฟรีไปลองเรียนฟรีก่อนก็ได้นะ ไม่ได้บอกว่าให้แบบว่านี่นะแต่ว่า if you go to skilllane.com/courses and /speakbrilliantly I think มันจะมีบทเรียนฟรีให้เรียนประมาณ4วิดีโอค่ะอันนั้นก็ได้อะไรเยอะแล้วนะมันจะสอนเรื่องประโยคสอนเรื่องอะไรการwhat's that called analyzing audience, analyzing platform, analyzing your strength. The wonderful thing about public speaking and presentation skills is that you don't have to be the same. You don't have to be the exact same speaker. You don't have to speak like me to be a great public speaker. There's no one single pattern saying like, you need to be able to speak like Tony Robbins, Barack Obama, Donald Trump. Then you'll be like good, right? You can be you. Bring out your own specialty, your own specificity, your own strength in that way. And if you go to that course, มันจะมีวิดีโอไปดูฟรีก่อนก็ได้อยากให้ดูฟรี ไปลองเรียนฟรีก่อนก็ได้นะครับ I think you will get a lot from there. And how to get more confident on that is, I think, there are a lot of techniques in building your confidence. For example, the Emikadi, like spread your body. มันจะมีเทคนิคเอาแบบง่ายๆสุดเลยนะเอาแบบดูเหมือนแบบนี้เลยนะแต่จริงๆมันก็มีคนที่แบบอุ๊ยไม่จริงไหมแต่เขาก็ยังมี research มาโต้กันต่อนะเขาก็บอกว่า one of the most viewed TED Talk in the history is Emmy Cuddy's How Body Language Changed Who You Are. I think if that's I remember it right. So you become more confident about doing something, giving job interviews, speak publicly, perform on stage, singing, or all these things. You become more confident. You perform better by just expanding your body. So you just do a pose like this, or you just stand up and you do this like high power poses. I think that's what they call it. So if you do like spread your body, like extended it before you go on stage, they say scientifically it helps build your confidence to do something that's quite nerve-wracking. But I think above all, I think the only thing that can help you is to prepare 3 things well. Number 1 is your body. So you prepare your body well.
so that you feel like, oh, you're not too, you're like, I go on stage and I speak like this, oh, I'm screwed, right? Or like I feel like I have like heartburn กดไหลย้อนมันจะพัง so your body needs to be ready. The second thing is your mind. Yeah, so that has to do with the confidence as well, right? How do you, so I think a lot of things that help beginners in public speaking and presentation is prep talk. Some prep talk really help. I know it sounds really like life coachy, but it's kind of work. It worked for me. I don't know about you guys. It worked for me and a lot of my students. So some prep talk, some self-talk a little bit. And also the third thing, of course, one of the most important things is the content. If you're sure about the content, you have worked hard enough on the structure, on the details, on the information that you prepared. I think if you are well prepared on these three things, you'll be much more confident, right? And of course, you gain more confidence by doing more of it. Yeah, but I really recommend you, because this is like a short answer. I really recommend you to check that out, the free sample videos. I think you might gain a lot from it, just the free sample videos already. So check it out. I talked too fast today. I'm so sorry. ขอโทษนะคะ Some cool questions. Wow. Navin Rim. Wow. Such a beautiful face and beautiful name. Am I pronouncing it right? I'm so sorry. Please name one thing that made you happy today. Spending time with my mom, I think that makes me happy today. And good food made me happy. Yeah. I think spending time with my mom. I've been working like crazy for the past months and years. And I've been trying to, I wouldn't want to say, I've been trying to work on my live side a little bit more. So the things that kind of make me happy today is probably spending more time like talking, hanging out with my mom. I think that's kind of make me happy. And I realized that, oh, this is what I work hard for, so that my mom can live happily, comfortably. อย่าลืมไปบอกแม่ด้วยนะว่านาพูดอย่างนี้นะ Yes. Thank you for asking. What about you? What are the one thing that makes you happy today? What are the one things that make you guys happy today? Let me know.คอร์สเรียนที่11วันของพี่คณะI think did I just answer this? This is the same questions. วันละกี่ชั่วโมงมากน้อยแค่ไหน for activities 15 to 20 minutes. I don't think it goes beyond that, really. Yeah. But for live lessons, which you can always come back if you have time, มันเหมือนไลฟ์แบบนี้เลยทุกคนจะอยู่แล้วก็แบบนั่งคุยกันก็ได้ or you can always come back to rewatch it, because we never delete any live in the course. Yeah. And for daily activities, which is I think the main importance of this course, I think it's usually some days take only 5 minutes, some days it takes about like 10 minutes, some days it takes like 15 minutes, some day I think the longest is about like 20 minutes, and that longest 20 minutes is actually you turning on. คือง่ายๆเลยนะมันจะมีวันที่แบบทุกคนส่งกันบ้านเร็วมากคือวัน brain soaking ซึ่งวัน brain soaking ใน21วันน่าจะมีอยู่2วันมั้งที่เป็น brain soaking ง่ายมากก็คือแค่เปิดอะไรไปใน YouTube เปิด podcast เปิดอะไรเงี้ยเปิดทิ้งไว้ไหลแล้วก็แค่มาแชร์ว่าวันนี้ ฟังอะไรไปแต่มันจะฟังได้รู้เรื่องขึ้นมากจริงๆ I think a lot of ไม่เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวกัน Yeah, I think a lot of students every single week, because we have 3 weeks together, almost 4 weeks together. So these weeks, people are going to come up to me and message to me personally and in the group as well that they started to understand the things that they couldn't understand before. They started to have some words in their head that they didn't expect it's going to come. They start dreaming in English. And I was like, and it's like 7 days or something like that. คือจริงๆอ่ะส่วนใหญ่มันเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้อยู่แล้วนะที่นาให้ทำเนี่ยคือมันคือเป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้อยู่แล้วนะแต่แค่บางทีมันต้องการแบบ เหมือนคนกระตุ้นเหมือนมีแบบอ้าวเพื่อนๆเขาทำกันแล้วต้องทำบ้างหรือบางทีมันต้องการสังคมที่คอยแบบ
คนนี้ก็ทำคนนี้ก็ทำโอ้คนนี้ก็ดูอย่างนี้โอ้ฉันก็ทำแบบนี้ได้นี่นะโอ้มันก็ง่ายๆแค่นี้เองโอ้คนนั้นเห็นผลแล้วโอ้ฉันทำบ้างโอ้ฉันก็เห็นผลแล้วมันคือ I think it's environment and the system as well แล้วก็ไม่ต้องมานั่งคิดว่าทำแล้วโอเคไหมบางทีเราทำไป3 วันแล้วเราถอดใจไงพอเราทำไป3 วันแล้วถอดใจปุ๊บเราก็รู้สึกว่าไม่ได้ผลเลยซึ่งจริงๆทำไปอีกประมาณ 2-3 วันเห็นผลเฉยบางคน5 วันมาเฮ้ยHana, I understand more. It's not really about me. It's not like there's anything magical about the course. It's just that it's the environment, it's the activities that's already planned. So I don't think there's anything that there's nothing magical. It's you taking the action. Yeah. So that's all I have to say. ตอบซะยาวเชียวขอบคุณนะคะ I'm an introvert, so happy to follow you. Welcome to Introverted Club. You probably wouldn't believe me, right? But I am introvert. Ask my mom. I don't speak unless it's necessary. That's amazing. คุณสิริพรนะคะบอกว่า I don't know more vocabulary. You don't know a lot of vocabulary, but I try to explain with simple words when I speak with foreigners. So my English speaking skill is not improving. How to remember new words in English? I think you're doing great. I think you're doing just fine.I think the main problem is actually not speaking with the vocabulary that you have. So I think the first step, you already nailed it. So of course, it's first to speak out, but I think maybe you work on the new input. And I would like to provide you a challenge and try to do this as frequently as possible, as consistently as possible, maybe once a day or once in 2 days.Try to learn new words or phrases and try to use that new words right away. And by right away, I mean you can just make your new sentences right in your journal or diaries, post on social media, speak right after that, make your own sentences or something like that. คือต้องไปฟังมาเลยไอ้ที่ฟังมาสมมติทำแบบลองทำแบบนี้บ่อยๆนะคะลองถ้าฝึกฉ่ำนะถ้าฝึกแบบเข้มข้นนะสมมติว่าวันละครั้งฟังอะไรมาก็ได้เอาสัก 1-2 ประโยคแล้วเอา 1-2 ประโยคเนี้ยใช้ทันทีเรียนมาน้อยแค่ไหนก็ใช้เท่านั้นเลยไม่เป็นไรเอาวันละ1ประโยคก็พอ2ประโยคเอาวันละ2ประโยคพอวันละ2ประโยคปุ๊บแล้วต้องใช้ทันทีนะใช้แบบไหนก็ได้แต่งประโยคก็ได้เขียนไดอารี่ก็ได้โพสต์ Facebook ก็ได้เขียนแคปชั่นอะไรก็ได้เลยหรือพูดเฉยๆก็ได้พูดออกมาเป็นประโยคของตัวเองเฉยๆก็ได้แต่ต้องใช้ทันทีมันจะเริ่มชินกับ process ของการดึงไอ้สิ่งที่เราได้เรียนรู้มาใช้ทันที I think the most wonderful thing about my learning techniques personally is that whenever I learn something new, I use it right away. And that's something that works for me, right? So I remember it longer and I also know how to use it right away. Yeah. So that's kind of my tip. So add a challenge for yourself. Whenever you hear something, note it down maybe one sentence a day, 2 sentences a day, whatever works for you. Yeah. And then try to use whatever words or phrases right away, right in your diaries or whatever. Use it right away. Okay? What does every single day mean? It means every day. มันคืออย่างเดียวกันมันเหมือนมันเน้นน่ะใน it's like ทุกวันกับทุกวัน I think that's probably the equivalent maybeพี่มีวิธีจำสำนวนไหมครับ the easiest answer to that is to use it you remember it when you use it because your brain remember that this person uses phrase and idioms and proverbs and whatever so it must be important so let me remember that or keep that in a place so that you can come back and retrieve it much better yeah that's the shortest way to answer to thatเดี๋ยวนะคะพี่คณะคะเราจะดูได้ยังไงว่าทักษะการพูดภาษาอังกฤษของเรา improve แล้วอย่างเวลาเรียนคะแนนที่เราได้จะเป็นตัวบอกว่าเราเก่งขึ้นvery very interesting question I don't know if there is I'm speaking from only my perspective and my experience yeah
So correct me if I'm wrong, if anybody thinks otherwise. I don't know if there's any valid measurement to measure your skills, like in a like a accurate scale. It's not quantitative, it's qualitative measurement. You know what I mean? So even the exams could not be 100% valid. Sometimes, let's say there are two exams. Let's say, I'm not going to name any names, but let's say one exam, right? Listening exam, for example. Listening exam, for example. If you listen to something and you just happen to know this topic, let's say that first time you go to this exam and another month you go to this exam, right? And let's say this is in May and this is in June. This topic is about shopping mall. This topic is about herbal garden. Yeah, let's say herbal garden. You never once in your life know about this herb gardens or any plants thing, but you work at the shopping mall. So you know all these vocabulary related to shopping mall. You don't know anything about this thing. So that's why you understand the listening passage and the things that it's being said in this listening test more in May. And then the next month, you just happen to get this exam about herbal garden and herbs and plants and everything. But you just don't know the words that they use. So you get less marks in here. You get less scores in here. Does it mean that your listening skills is lesser than before? Or is it because you're just not familiar with this topic? Who can tell, right? There's so many variables. So it's still, to me, and this is to me alone, to me, I think it's still quite very difficult there's so many variables, it's kind of hard to have one exam to tell that you're good like this, and for the next 1 month you're probably this good, and I can't even tell. So that's why I can't, whenever an organization or any places or any Ajahn asks me to assess you, I will try to not do it, and I will ask you to self-assess yourself. So I think the rough ways that you can do this, but I'm not sure if there's a quantitative, numerical, super accurate and valid ways to measure your skills. I think you can only track progress. Yeah. So one way that you can do this is called formative assessment. Yeah. So something that you do with that, yeah, in order to build up your understanding for the next step. Yeah. So let's say for English speaking skill, something that can be kind of helpful is actually, if your purpose of learning is to be able to speak English with foreigners more fluently, let's say that's your goal. Yeah. So your 100% is to be able to like nang mao moy. That's your end goal, right? That's your end personal goal. นั่งเมามอยได้คุยเรื่องโน้นคุยเรื่องการเมืองคุยเรื่องอาหารคุยเรื่องนู่นนี่นั่นวัฒนธรรมการเรียนการศึกษานู่นนี่นั่นได้ That's your 100%, right? So I think only you can assess, oh, now I can greet them now I can talk with them for about like 2 minutes and I run out of the things to say. Now I can talk with them for 5 minutes, asking them questions and hold on to that conversation for quite a while. Now I can talk for about 10 minutes talking about this and that, share my experience. Now I can debate about this thing. Now I can argue. I think where it ends here is your goal, right? So I think the ways that you notice it is to start tracking the progress towards your goal. And nobody can tell you that because that's your personal goal, specific personal goal. So yeah, that would be my rough kind of answer to this. And I think if you are practicing on your own, I think it would be really, really great in the long run. Because I don't think น้าไม่รู้ว่ามีคนที่เก่งภาษาอังกฤษที่สุดไหมอ่ะน้าไม่รู้นะแล้วน้าก็ไม่รู้ว่าคนที่สอบ IELTS TOEFL TOEIC อะไรอย่างเงี้ยได้เต็มนี่หมายความว่าคือแบบว่ายังไงอ่ะ
หรือต้องคนนั้นต้องเก่งที่สุดไหมหรือว่ายังไงเพราะว่าแต่ละคน speak to communicate ไม่เหมือนกันบางคนเก่งโอ้โห academic มากแต่พูดแบบไปช้อปปิ้งฉันซื้อของไม่ได้เลยก็มีบางคนพูดแบบโอ้ฉันแบบเอาตัวรอดในต่างประเทศฉันอยู่ต่างประเทศได้แต่มาแบบ presentation อย่างนี้ฉันก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็แล้วแต่โกของแต่ละคนด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเราฝึกด้วยตัวเองเนี่ยนะคิดว่าการกลับไป track progress ด้วยตัวเราเองนะว่าเรามาไกลที่เท่าไหร่แล้วเราจะไปทางไหนIt's only your direction to tell. Yeah, so that's my answer to it. I hope it helps. I don't know if it helps, but thank you for the question. I think it's kind of cool. And I mean, your goals keep shifting as well. For me, I wouldn't say that I'm 100% yet. I make a lot of mistakes. I'm still learning English every single day. So I'm still learning Thai. I'm still learning other things as well. So I don't know what's 100%. I don't know where's the end. So I think it's more of a journey rather than a destination. Yeah. So I think you can set a goal that's personal to you. That's kind of cool to you, but it's a bit, it depends. My mom just checked on me and just say, it's been an hour. You should stop by now. Yeah, I really want to talk to you guys and I'm running out of time. Anyway, so yeah, I think that should be it for Q&A. Thank you so much. And a little bit of announcement, ladies and gentlemen. วันนี้เป็นวันสุดท้ายของหลายสิ่งหลายอย่างมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่เพิ่งมาเจอกันเนาะมีหลายอย่างที่อยากประกาศณจุดนี้นะคะ The announcement, the first thing first, that tonight is the last night for 21-day English transformation ไม่ใช่คอร์สนะหมายถึงว่าของขวัญพิเศษเราเพิ่งประกาศไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาว่าเราจะให้ของขวัญพิเศษสำหรับคนที่สมัครเรียนมาในสัปดาห์ที่2ของการเปิดรับสมัครซึ่งก็คือสัปดาห์นี้นั่นแหละก็คือสุดท้ายคืนนี้นะใครที่ตั้งใจจะเรียนด้วยกันอยู่แล้วนะคะสมัครทันคืนนี้ทีมงานเราจะส่ง voucher code 990 บาทสำหรับใช้คอร์สถัดไปเนาะคอร์ส21 day มันลดอยู่แล้วมันลดจาก 8,990 เหลือ 6,990 ลดไปแล้ว 2,000 มันเป็นช่วง early bird เนาะซึ่งเราก็น่าจะปิดรับก่อนปิด early bird ด้วยซ้ำนะแต่ว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็น tradition ของเราที่เราแจกของขวัญให้สำหรับคนที่สมัครมาก่อนนะคะในวิธี2เนี้ยเราก็เลยมี voucher code เพิ่มให้อีก990 บาทถ้าใช้กับคอร์สอะไรก็ได้บางคอร์สนี่แทบจะเรียนฟรีอยู่แล้วนะคะบางคอร์สก็แบบลดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะเพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่ตั้งใจจะเรียนด้วยกันอยู่แล้วเนาะแล้วก็สนใจที่จะมาเรียนด้วยกันเนี่ยอันเนี้ยก็จะได้ถึง 5 ทุ่มคืนนี้เนาะยืนยันสมัครยืนยันภายใน 5 ทุ่มคืนนี้นะคะ another thing ก็คือมันน่าจะรับได้ประมาณ10คนสุดท้ายอ่ะทุกคน10คนสุดท้าย10คนสุดท้ายน่าจะนะยังไม่ได้เช็คล่าสุดนะแต่ประมาณนั้นก็คือมันจะเต็มแล้ว ก็บอกตรงๆเลยแล้วกันว่ามันใกล้จะเต็มแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจแบบสนใจมาเรียนด้วยกันมากๆนะแบบปลื้มมากๆทุกปีเลย21 day ทุกปีจะปิดก่อนกำหนดทุกปีแต่ปีนี้เร็วกว่ากำหนดมากนะกำลังคุยกับทางทีมอยู่เหมือนกันว่าเราจะเปิดพยายามรับได้มากที่สุดเท่าไหร่ก็ตอนนี้เริ่มมีพยายามมี LP มาเพิ่มเนาะก็เป็นรุ่นพี่จากรุ่น1รุ่น2รวมถึงTeach English School พี่ๆจาก Teach English School ด้วยเนาะก็จะพยายามรับให้ได้มากที่สุดที่ยังคงจัดกิจกรรมได้อย่างมีความ effective มากที่สุดนะคะก็21 day สำหรับใครที่สนใจเนาะเราเริ่มเรียนกันวันที่12นะคะเริ่มเรียนกันวันที่12มีไลฟ์10บทเรียนด้วยกันนะคะมีกิจกรรมตลอด21วันแล้วก็คุยกันผ่านไลน์ทุกวันแล้วก็กรุ๊ปวิดีโอคอลเซสชั่น4ครั้งนะคะตลอด1เดือนก็คืออยู่ด้วยกันยาวๆ1เดือนดูแลกันยาวๆ1เดือนแล้วก็ไม่ทิ้งกันใครแบบนี้เราก็จะ motivate แล้วเนี่ยย้ำอีกครั้งเหมาะกับคนที่อยากลงมือทำอยากฝึกจริงๆนะมันเป็น activity based เนาะเพราะฉะนั้นไม่เนื้อหาเนี่ยนะพยายามเตรียมให้เต็มที่ให้เหมาะกับกลุ่มคนที่อยู่ในระดับ pre-intermediate ขึ้นไปที่อยากพูดได้ครอบคลุมคล่องหลากหลายมากยิ่งขึ้นแต่มันจะไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะทำได้แค่ครึ่งเดียวในการพยายามเตรียมทุกอย่างให้ทุกคนสามารถฝึกแต่มันจะไม่ได้เกิดผลแบบทันทีทันใดแบบเข้มข้นเร่งรัดถ้าทุกคนไม่ได้ลงมือทำมันทุกๆวันเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่สมัครเข้ามานะอยากให้มั่นใจว่าเอาโอเคเราพร้อมเราคอมมิตเราอยากที่จะได้ทักษะนี้จริงๆเรามั่นใจแล้ว
แล้วก็เราพร้อมที่จะคอมมิตวันละเนี่ย15-20 นาทีเพื่อทำกิจกรรมบางวัน5 นาทีด้วยซ้ำนะคะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ21 day ใครสมัครในวันนี้ก็จะได้อันนี้เนาะแล้วก็ for a lot of you guys that ask for public speaking and presentation skill จริงๆมีอีกหลายคอมเมนต์เลยนะขออภัยไม่ได้อ่านเนาะวันนี้ก็วันสุดท้ายเหมือนกัน today is also the last day for a discount on SkillLane อันนี้เป็นโปรโมชั่นที่เราจัดร่วมกับเว็บไซต์ SkillLane นะคะซึ่ง SkillLane เนี่ยเราสามารถเรียนได้ทั้งบนเว็บไซต์แล้วก็บนแอปพลิเคชันสะดวกมากๆเนาะก็ SkillLane เนี่ยวันนี้เขาจัดลดให้เกือบพันเลยอ่ะก็คือจาก 6,500 เหลือ 5,690 บาทนะคะวันนี้วันสุดท้ายน่าจะยังได้อยู่นะคะแล้วมันจะมีเอกสารให้ด้วยเป็น Speak Brilliantly Guidebook นะคะสำหรับใครที่ในนั้นอะ Public Speaking นะเตรียม rubric ไว้ให้แล้วคือมันจะมีตัวแบบตรวจเลยอะว่าฉันฝึกตอนนี้แล้วฉันได้อันนี้นะ tone of voice ฉันได้ไหม non verbal communication ฉันได้ไหม structure ฉันได้ไหม analysis ฉันได้ไหม hook ฉันมีไหมstructure credibility ฉันแบบมีความน่าเชื่อถือในการคือมันบอกแบบละเอียดเพราะว่าคอร์สนี้มันเป็นคอร์สเดียวที่ลงลึกถึงแกนโลกมากเฉพาะเรื่อง public speaking โดยเฉพาะเพราะฉะนั้นเหมาะกับคนที่ได้ใช้หรือตั้งใจว่าจะได้ใช้สกิลนี้แล้วนะคะแล้วก็ค่อนข้างคุ้มมากเพราะมันลดไปเกือบ1,000นะคะโอเคก็สำหรับ SkillLane สามารถไปดูได้นะคะในเว็บไซต์ชื่อ SkillLane.com นะคะ L 3 ตัวเพราะว่านี่พิมพ์ผิดมาแล้วนะคะyeah I think that should be it or if you are interested in other courses หรือถ้าใครแบบ21 day มันจะเหมาะกับคนที่พอแบบได้ประโยคทั่วๆไปแล้วพอสื่อสารได้บ้างแบบเอาตัวรอดพอได้อะไรเงี้ยแต่ว่าอยากพูดให้มันแบบไหลคล่องครอบคลุมเรื่องหลากหลายเม้ามอยพูดคุยอะไรเงี้ยได้มากกว่านี้พูดได้แบบลื่นไหลได้มั่นใจมากกว่านี้แต่ถ้าใครต้องการปูพื้นฐานนี่4คอร์สนี้เลยค่ะ conversation พูดฝรั่งได้ดังเสกพูดฝรั่งได้ดังเสก conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100%นะคะ pronunciation พูดเหมือนได้ออกเสียงเป๊ะเวอร์ think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำนะคะอันนี้จะเป็นปูพื้นฐานทั้งหมดเลยหรือถ้าใครที่ต้องการใช้ภาษาอังกฤษสำหรับการทำงาน English for Career Development Email Writing Job Interview Business Meeting Negotiation Conversation at Work Formal and Polite English ทั้งหมดมันครอบจักรวาล English for Career Development จะครอบจักรวาลทุกอย่างที่ต้องใช้ professional use of English Speak brilliantly on the other handลงลึก specific ใครแบบฉันต้องได้ใช้ public speaking skill แน่ๆเนี่ยลึกมากมันละเอียดมากอะ speak brilliantly อะเพราะว่าใช้เวลาในการหาข้อมูลแบบเนาะTeach English is cool สำหรับใครที่ต้องการสอนภาษาอังกฤษออนไลน์ไปด้วยกันนะคะใน community เดียวกันเนาะโอเค I think that should be very much it for today did I forget anything probably not ลิงก์นี้นะคะถ้าใครอยู่ใน YouTube เนาะมันจะอยู่ตรงใต้ description หรือถ้าใครอยู่ใน Facebook ก็คอมเมนต์ได้เลยนะคะตรงนี้นะ Speak brilliantly Thank you so much ขอบคุณมากๆเลยนะคะตามมาจากรายการเก่าค่ะขอบคุณนะคะ Welcome to the family Thank you so much Thank you so much for joining us today If you like this episode of English Chitchat Please leave a like, share this with your friends and family so that they can practice listening and interacting in English. And hopefully together we can get over our fear of making mistakes and just trying to use language more confidently and fluently. Hopefully. Okay, if you would like to follow us on other social media channels, we have Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Clubhouse, Line official account. ลืมมันมีเยอะเกินนะคะ Yeah, that should be it for today. Please again, stay safe, stay healthy. If there's anything that you want to do to make yourself feel better today, I know it's been a tough time for everyone. So I think doing something new today that kind of makes you happy, like small win each day, a small manageable challenge should be quite interesting for you to kind of like, you know, get fired up and maybe enjoy
your moments for now, right? Now that we are all like under this pandemic. So I hope you all the best in whatever you get to do. And yeah, I think that should be very much it for today. Thank you so much for joining us. And I will see you again very, very soon. Oh, I forgot. On Thursday, we're having a live session with Rosie, with a teacher, Rosie, who has been the sweetest, the prettiest, the coolest teacher. So if you have been following Rosie, please check out our live on Thursday. I think it should be around 9 p.m. It's going to be about learning the culture, learning the language, adapting to culture, all the culture talk. So join us on Thursday night. That's it for today. Good night, everyone. Bye-bye.